Good morning everyone, joto lamsogo ani YouTube channel o. Hingke tabuk khe ang oro sakla bwsani gana achukjak. Taphang thuma bwsai heko sakla bwsa tamwi tongo 8:30. Hingke thwi bwsai ang ani kam rok pai phaikha, sakla bwsani ri chum sutai, twi khoktai, marang hantok hutai, o nokni thutai rok khai ke hingke tabuk kam paikha ba oro sakla bwsani gana phai achuk phaikha. Bo bwsa khe bono bo mwkhang rok suya phano charwna nangan. Hingke ani kam paikha ba ang tei tamo khainai phai aswk video start khaikha. Amani kam ama ayang khai tongo, mami songwi tongo, mai song paikha, dal songkha, tabuk tei tamo songna naisi to ama babu khe sao simple sa menu khaidi tini, dal tai mosoi dal hinwi. Silo ama tak tamo songna naikha tho nailaigana. Ani sakla bwsa tini bolobi thujak. Horo tamjani thuna naya, tini bono masi ma suklainai. Horo kisa phano sijao, kisa phano sijao. Dara bai babu khe oro achugwi kok sai tongo. Soro tamo khe songnai ba? Abai. Bai khe oro sora. Khugui to mai chaya khona bwla mai cha sidi 8:30 tamkha. Ko mo bo sore moto gano. Dal bai tei moso thok rwkha. Simple se menu. Babu samani. Tak phungai chini mono ano mo babu bazaro thangkhe attonai hinwi sao khe a bai sora sonai hinwi ready khai tong. Sakla bwsani rok susai lamwi rw paikha. Bwcha sidi baba. Tei busuk thoko. Bwcha sidi ma. Nan tabuk se bini muktwrwi pai. Hai parchi bo mokol phiyogwi maya ta phani. Oi baba. Ang boro rogo twtwi mobile nai tongmani muktwrwi phaima hai ang se. Ang bo khe tabuk se bwcha. Bwcha, bwcha, bwcha. Bwcha di. Bwcha di baba. Bwcha paiya kha nini. Taka plakha. Mai chana nasukha taniya, hwnkhe ang bo mai khurui nakha, toktwi, twini, jono twisa rwgwi nakha. Ama bai ang sakla bwsano mai charwi tongo, bai bo ayang achuk newspaper pori tongo. Hwnkhe taniya bo tabukle moso rok chai makha ba bono moso thok rwjak di. Tombu, tombu. Ta phano chini khe phungani kam se pailaiya khwini sai mano, phungani simi songlai mani chalai mani. Phungai jotono chai pailaikha, sudu sakla bwsani babu bade. Phungai thwi bwsani sakla bwsani babu toksa para thang paikha, ta phano pai. Hingke sakla bwsa bai hingke mai chalai buma bwsano sele tonglai. Rokolai tonglai sugaya toko. Tabuk khe yang ganti nogo phaikha, abo mui songwi tongba. Bai song tani aro jotono achuk laijak. Nongno jephuru phunukmani phungaya sora a bai songnai hinwi khe babu a tukha. Tini hinkhe ani favorite a tukha je bang agi chawi ma khe thokjago. Haiphano iro khe tini baja khe sona naio. Ani ama babu song agi jeto din ang ama babu bai tongwi haikha ta. Jesuk phano tongkha, 2-3 bosor ama babu bai tongkha, ang to khub kom tongo ama babu bai, hingke nongno sajak agi. Hingke o 2-3 bosor ama babu bai tongwi ang e ano chai ma phano thojak sukha, borok e ano sudu piyaj, moso thepugwi songo pengma hai khe ano baja khaya. O a wngkha Rupchanda. Koto din ni poye amano samang samang, tini khe ama nijeni babuno ma saka hai hai a tudi hinwi. Hingke ama oro jotono a baja khai paikha, oro bai songnai baja khaino hingke ang to munya se ano khaimano. Baja achar nai te no, no baba no. Oko ano khe ama joto baja khai batio tonwi rwkha. Mo khe sora som sultwi rwjak. Karaio khe ang tak a khitong a bokhorok baja khai tong. Bol kwrwi kha ama. Nwng mo bono kisiya da? Bai khe phungai alu songmani phano handi alu khamjagwi thangkha. O alu no si bo twiyo chomwi khuna nai hai khe ba. Do ko wara nukha miski tola o. Diboni mai chalai tongo jotono babu bai tani atwi rok tukui phai mai chalai tongo ama khe bongno mai mui bogwi charwi tong ta. Ani sakla bwsa hai khe ukui nogo thujak saichung tola o khe ang bo bai baksa no rogo twi video edit khai tongmani. Ang khe twi rok tukui waisa phaikha tabuk. Sakla bwsa mutri phaijagwi tongmani aphuru aro ama mui songwi tongphuru. Hingke sakla bwsano chariwi twi tukurwi rwkha ang, hingke ama muthukha. Ama yang sakla bwsano muthunwi ang yang nokhok bukhrai bai bui yakhonwi twi tukui phaikha. Tak to borok ayang mai chalai tongo. 1:30 o tamo naikha, 1:20 tamwi tongo. Khe bo phaikhe mai chanai, bo je phungaio thangmani, taphano phaiya kho. Diboro bo phaikhe bo bai mai chanai, ang tabuk mai chaya kho, khe ang tabuk ani kamno khai paigana. Sakla bwsa phuchini nang sob kisu khaina nang. Ar dibor jora aswk khe muktwrwi phaio. Haino mokol kosa hai khe mukhumui yang waisa mukhumui sa khe se video edit ma khaio. Thukhe to chaglak tang khe norok maya wngnai se vlog. Mano thuya khe kosto khe phano ang video yakar. Ang yang kok sao sakla bwsang yang lori tongo. O baba. Baba. Nahande. Sisa si tongkha mo khe. Dotino. Bibi jana sakani kuku bisa thungka de ang video edit khai biya kora. Thungwi tongkha. Tamo tamo. Koita tamni tongnai. Aswk doti sisaka sakla bwsa tini. Watwi wathotok ayang nobar sip sip nokha somwi nokha gurum gurum wngwi tongkha. Gurum gurum. Gurum gurum wngwi tongkha nobar sip sip. Watwi wai tongkha. Babu khe tin twi ri phai yang barinda sinai si hinwi. Tin nok khai rwo. Twi tukya kho babu, bokhorogo kagoj khopjak no agi rogo nukha na babu style hai ma. Sak sito haphano bokhorok ta sito. Paka o kisa rok kai tongmo bai sino hana ani bisma samani. Abo tani ani sima sachu ani bisma kisa suga de hino. Sakla bwsa bini dara no bui tong. Bisa o phaikha exam tongmani thangwi porikha rwi haikha. Ya tani ano tabo aro ogo khaidi hini bisa sao. O ma. Oh. Ayang mang kaitha nai. Thwi bwsai o latrine khai paikha. Bo protidin hai thuke odok modok thwi bwsai thango latrine khaina bagwi. Khe miya ma thona chwng latrine khairi rwkha ba. Thuka 2.5 ghonta. Tini hinkhe latrine khailiya bwla thunani swkang khe ba sijai thangkha do tini latrine khaina bagwi. Pinky bo phaikha tabuk khe, hwnkhe sakla bwsano bamwi nakha, ama tagara phatwi chana nai tong, babu rohorjak bisa o achukjak. Ang khe tabuk yang mai khuri nakha, mai chanai hinwi. Chaisi tongkha, ordek chaisi tongkha. A baja nakha, moso thokjak nakha, hwnkhe sora muni ato naya, hwnkhe sora nai nakha, sora bo mun mutin thas khe norok. Thaiching sari phaising bairani phalnani phaimani. 20 taka narwkmani ko tani chai tongo. Bisa sonaro achulai pailaimani bisa ek putla, chung dui putla. Chalai chung khe nok ek putla twi haikha. Kisa phano thokya, bo khe thokjak suka moso kwrwini bagwi. Thok thok. Thok thok. Thogo. Baba khe olo. Motom khe olo. Berai phailaikha, sarungno aro watwi thop thop kwlai tongo, hwnkhe phaibaikha, tabuk tam tongo 5:35, phaimani balukha, tabukno hande. Sanai songna nangwi tongkha, phador khe akasa mithwi nahan mokol mokol chagwi thang. Ani sakla bwsa khe bolok jagoro. Bini nana phai kok sabai mala mwnwi tongkha. ভাই, আমার ভাই, তুমি আমার ভাই। Baba. Bai, chini anniversary phuru phailiya, cake ma chaliya ba, nogo biscuit tongo. Babu dudh twi haikha ba, bokno cake salamwi chari rohorwano, aphuru cake mwchaya ani hini. Abono amano satrai sokte bai sogwi sakla bwsano naphai. Oh, baba, ole ma. Oh, oh, ma, ole baba, ole baba. Wana nai, wari me ta bo. Pati tangka baba belu. Kibur kini chup. Tania, teke sere di, teke sere di. Bini sakla bwsano belon do bo phatijago. Bo mano phatijak bai se belon ar belon do tapan tong bai kho. O abona de. Ko abo. E abo kotor. E abo. Soton de, e soton de. E abono de. Kani phatiri si paikha. Sakla bwsa. Bai khe ko yang bwsajak. Oh, wow. Bin pino nayo. Bin pino nayo. Tola no je saka na jita. Ang khe ani kam khai kha sana jorani. Nongno je samani cake salama hinwi hwnkhe sob kisu khaiwi tabuk aro thapao bokse khe hikha gas thapao. Ongra tho adha ghonta to nangnai. Ang aro thapao bokse bai naimani 6:10 tamo. Tabuk tamwi tongo 6:15, 5 minute se ongkho. 30 minute pore thangwi nai ano aphuru nongno phunuga. 22 minute kakha, hwnkhe tho tabuk nai naigana cake bahai ongkha. Cake hai wngwi tongkha, tabuk check khai naigana kwcharo bahai ongkha. Bo hikhe to waphisa chikinsa bai naio, ang khe chaku patla bai naisinai to. Ani cake ongwi thangkha nukha, chaku o nangliya. Tei kaisa jaga twi sorai phunukgano. Ongko, obo bo nangliya, er mane cake ongkha. Khlai tongkha cake, ta kholobwi kalang sinai. Cake no tikhlai kai haikha, khe nokno kaisa kok sajaknai tongo, khoroksa mwnai no ta. Bo ano miyani video comment khaio. Norok wansa rok no hai khe ringna, Debbarma rok hai khe ringya. Khe saimanya nwng biyang side ni Debbarma wngkha, kintu Bisramganj side ni je borok ringnai ringo. Jemon ani bwkrajwk Debbarma norok saimano. Ani bwkrajwkni joma wngkha bwrwi khoroktham, chwla khoroknwi. Jottoni okra wngkha chwla, jottoni kusu wngkha chwla. Kwcharo khoroktham bwrwi. Jottoni okra mama jebo chini nogo phai phaio, mai sui su nong nang phunugo mama kotor hinwi. Aboni por khe tei khoroksa moi bobo Pailabanga o, tei khoroksa moi bo wngkha Ramnogoro. Jottoni kusu wngkha ama bwrwini bisingwi. Abono pore khe mama, jebon nogo chwng koidin por koidin thangwi beraio, nana bai malai phaio. O mamani bwsajwk song amano yong hinwi ringya, pi hinwi si ringo. Ani babu Debbarma, ani ama bo Tripura. Norokno ang age bo sakha khe Tripura rok ringmani juda. Borok yong no yong, mama no mama, moi no bo moi, ar moi no toi ringo borok. Ar moi ni bwsai no borok mama si ringo, mua ringya. Jebo ani ama songni para ni kok sai khana rok. Babu bo Bisramganj ni no Debbarma. Joto no okra wngkha ani babu. Aboni por khe pi, abo bo ayang ani ama ni para no hamjwk thango. Hwnkhe babu bai pi kotor ek para ni chwla bwrwi no hwnma kwlai ta. Aboni pore khe tei khoroksa pi, bo wngkha yang Udaipur phaising. Aboni pore khe kaka, aboni pore khe kaka, aboni pore khe pi, bo khe yang Gulagati Pekua Chola kaijago. Aboni olo khe kaka. Hwnkhe chwla sat jona, bwrwi tin jona. Hwnkhe je ani kaka ni bwsajwk song, borok bo pi songno pi hinwi no ringo, borok yong hinwi ringya. Hwnkhe abono mwnai nwng comment khai samani, saimanya nwng biyang side ni wngkha, oro kunu wansa Debbarma hai kunu ya. Jeni side o ringnai bo ringwi no tongo, je neng je je hai khe ring. Ma khe bai phu, bwsa khe pi phu, mo hai kunu ringmani khwnaya kho tak twi dino hinwi. Tak twi dino no mo hai ringo mwnai, agini dino ri ringkha ringya saimanya, tak twi dino hai khe ringo. Khe nokno sai khwna khwna bwle mama kusuni bwsajwk song, ama songno pi si ringo, yong ringya. Kintu ama song okra si mama kusuni chwla jebo chwng koidin por koidin bernai tong mama chwng song nogo khe ang to pi no ringnai ani babuni bahanajwk songno, kintu ani kakani bwsajwk song pi songno pi no ringo, yong ringya. Olo tei phano comment ta khai di je yong tamo. Khe yong ang aboni bagwi saka ani bukhuk aboni bagwi phaikha, ta hwnkhe ang chwrai phangsa hwnkhe Tripura rok bai tongya haikha. Chini ayang side ni Tripura amani para ni khe amani para ni Tripura rok yong no yong ringo, mane yang Bisramganj side o jara tongnai borok khe jetha jethi ringo yong songno. Hwnkhe chini ayang khe yong, yong bwrwi no khe yong bwrwi, yong chwla no khe yong chwla hinwi ringo. Tei hai khe cake thanda wngkha, tabuk cake no philsana ang simi tong sio. Tabuk khe sakla bwsano twi hai khe. Chari gana tabuk tamwi tongo. 8:35. Hor wngkha ba. Tak to 2-3 hor wng hwnkhe ba. Tama? Gili. Bini babo je phungai okori thangma ta phano phai ogo. 12 ghonta par wngkha nong thangma. Phai tong hinle sao, kintu ta phano sok paiya. Ayang bini logi thangnai onyo gari rok. Lama sorok haima gari chaka kulugwi tongkha. O tak sakla bwsano chari rwgana. Ama songwi tonwi rwkha. Sabo mo, mo sabo, ani baba de, ani baba. Sakla bwsano charimani balokha, tabuk tamwi tongo 9:39. Hwnkhe chwng buma bwsa oro rokolaijak, ayang bai bai taniya khe mai chai thona se rokokha. Miya nokno je phunukmani bo taniya, ama khe tola thunai hinwi. Hwnkhe ama miya horo muktwi thangliya phu, jaga se gini bagwi. Kaisa bwi thwimaya, aboni tini borok o nogo thunai phai ta. Na baba, khe mai khe chaya hoda phano bo phaigra to bo phaikhe mai chana hinwi tongo, ar tini chini nogo horo baisi mai mui song. Tam tam songkha abo nokno olo sana phuru phano. Hor kutukma no wngkha, tabuk tang tongo horni 10:30, hwnkhe sakla bwsani babu tabuk si sok bai. Ang tabuk twi tugui tongo, sakla bwsa bo thuka, ama bo mai chakha, Taniya bai bai bo thuka. Nangkhe mai chaya kho, bo phaikhe mai chanai hinwi tongo. Hwnkhe bono tabuk si sok bai. Ama khe mai chai marang hanta tonwi yak swnam thangwi tongo. Je phungaio 7ta o thangmani tabuk si sok pai. Koi ghonta wngkha baba? Sok pai bang jadini hai phano dolni gari kwlwgwi. Aboni bejal wngsu ang ma saka hai abo. Nini dolni, nang dolni gari kwlwgwi hai. Phungai thwi bwsai buphano nukya, horo thunan phuru buphano nukya, mane tini sapung sakla bwsa bini babuni mwkhang nukliya. Khana phungaio thwi bwsai aswk tei buphano nukliya, saimaya khana phungai kada. Bwsa, bwsai biyang thangna teisa pala wngwi tongkha. Yang bwsla bwsai asini chwng bwsai asini. Aro mes tongna khana. Eyo bwskang naila. Hwnkhe ang bo tini tamjani doti mayo phika. Kintu bo horo phaikhe saichung wngani hinwi chaya tongkha, taksu jora tei. Mai chaya kha. Nwng saichung wngani hinwi horo phai. Hwnkhe aita bo tak phaikha ba. Mairok chalaisinai. Mai khuri nakha. Bono bo khuri rwkha. Hwnkhe tho tini horo tam tam tong chini no waisa phunugwi rwmano. Soyabin alu songkha. Moso kwthang moso dengkha. Hwnkhe a baja nakha ang. Diboni sora muni. A haikhe bono ri rwkha. Oro no soyabin bai alu mui songmani bai. Dal tongkho. Moso deng. A baja. Ama khe tak mai chabai kha ba phatwi chakha. Thui tongkha ani sakla bwsa. Tamo thusinani no ayang komol rok ri nakha, headphone bo nai nakha. Mister Singh khe ayang phataro thangjak. Bono bo thutai khai ri rwkha. Bo khe tini aram khe yakung kongnwi phaklai saka. Bo khe thui tongthu. Kebo kwrwi ba tini. Hwnkhe tho tabuk thusina si mai twi to chai phaikha. Waisa nar khanai rabwi nakha tini abo keng kengwi thang hor thopor. Tini ei video aswk jora no khana tei kisa kwtal video twi norok bai do tini malainai jotono no hor kaham imang kaham nukdi.